Вялікая праца па падрыхтоўцы горада да тысячагоддзя ляжыць на камунальніках. Менавіта яны ў адказе за тое, каб горад сустрэў свой міленіум чыстым і квітнеючым. Новая палівальная машына МАЗ — адзін з першых падарункаў гораду да юбілею ад блізкіх суседзяў, адкрытага акцыянернага таварыства «Астрамечава» Брэсцкага раёна. Уже издавна у нас в Белоруссии, да, наверное, во всех славян, которые живут на земле, есть прекрасный такой, наверное, обычай, можно это так сказать, когда у соседа или доброго друга, товарища день рождения, юбилей, у нас принято дарить подарки. Поэтому мы с нашим коллективом подумали, чтобы такой прекрасный миллениум не прошел мимо нашего хозяйства, мы решили подарить городу Бресту подарок. В эту акцию вот по подготовке тысячелетия больше 400 предприятий города вовлечены. Мы сделали специальное решение горисполкома. И хочу сказать, что уже на сегодня процентов 70 от этого большого списка уже реализовалось в городе. Сёння ў Брэсце палівальных машын усяго чатыры. На такі вялікі горад гэта вельмі мала, кажуць камунальнікі. Варта ўлічваць і ўзрост машын — дзясяткі гадоў. У цёплы час яны работаюць на знос. Автомобиль действительно нужен нашему предприятию, нужен городу, потому что парк коммунальников автотракторный сильно изношен, поэтому как бы обновление необходимо. Будет использоваться и в зимний период, и в летний период. Данная техника комбинированная является, коммунальная машина, которая для круглогодичного использования. А на чарзе яшчэ немала падарункаў гораду юбіляру, запэўніваюць гарадскія ўлады. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».